Jak Państwo sami widzicie, pretendentów do fotela burmistrza jest tutaj 8, prawda? Na 9 z urzędującą panią burmistrz. Jest pani burmistrz urzędująca i 7 pretendentów. Ja uważam, że gdybym był urzędującym burmistrzem, to bym nie startował ani do Rady Miejskiej, ani do Rady Powiatu. Dlatego, że no, po prostu dałbym sygnał innym, że nie wierzę w to, że zostanie wybrany. Natomiast jeżeli któryś z pretendentów startuje do Rady Powiatu, uważam, że jest to jak najbardziej dopuszczalne i tak zresztą ustawodawca to przewidział. Ja nie jestem aż taki, prawda, zadufany w sobie, że wierzę w to, że zostanę burmistrzem. Nie, mam pełen szacunek dla pozostałych kandydatów. Uważam, że każdy z nich byłby świetnym burmistrzem i w tym momencie tylko tyle, że nie chciałbym pozostać przez 4 lata poza życiem społecznym, poza tą naszą lokalną demokracją. Dlatego chcę być burmistrzem, kandyduję, zrobię wszystko, żeby tym burmistrzem zostać. Natomiast jeżeli się nie uda, to obiecuję Państwu, że będę bardzo dobrym radnym powiatowym. Dziękuję. Koledze pytanie. Proszę powiedzieć komu? Panu Zygmuntowi Konkol. I żeby to było jednoznaczne, tak. Chcę zapytać, jakie działania podjąłby kolega, aby Kartuzy stały się miejscowością turystyczną? Jeszcze chwileczkę przygotujemy zegar. Już można przekazać mikrofon. Można rozpoczynać odpowiedź. Drodzy Państwo, Kartuzy to piękne miasto, ale wiele brakuje tutaj. Kartuzy to piękne miasto, ale wiele brakuje, żeby tutaj jeszcze zrobić. Tak naprawdę można sobie zadać bardzo proste pytanie. Przyjeżdżając do Kartuz, co Kartuzy mogą zaproponować turyście? Właściwie poza kolegiatą i jej otoczeniem, poza muzeum i poza sanktuarium maryjnym, no niestety niewiele. Jeziora mamy brudne, ścieżek rowerowych nie mamy, a te co mamy to jest jak na lekarstwo. Parkingów przy tych obiektach praktycznie też nie mamy. W związku z tym co by należało zrobić? Przede wszystkim oczyszczenie jezior. To jest klucz całego programu turystycznego. Dopóki nie oczyścimy jezior, nie zbudujemy infrastruktury wokół tych jezior, to oczywiście turysta będzie wpadał, oglądał te obiekty, które są do oglądania, będzie wsiadał w autobus czy samochód i będzie jechał dalej. Musimy zbudować to wszystko, bo jeżeli tych jezior nie będziemy mieli czystych, nie zbudujemy ścieżek, nie zbudujemy całej infrastruktury, tej gastronomicznej wokół tych jezior i przy tych ścieżkach, no to będzie tak jak jest, nic się proszę Państwa nie zmieni. Tu jest cała sprawa. To jest najważniejsze. Jeziora i jeszcze lepiej. Niedawno w Urzędzie Gminy odbyła się dyskusja na rzecz o podatkach. Pytanie do Pana, ponieważ został Pan bezpodstawnie w mojej ocenie wyproszony, proszę o Pana analizę tych podatków od środków transportu. Jesteśmy gotowi. Rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce, jest mi przykro z tego tytułu, no ale niestety myślę, że zawsze gmina jest gminą dla wszystkich, a tym bardziej również dla radnych, którzy chcą przysłuchać się pewnym sytuacjom, o które wnoszą podatnicy. Takie miejsce rzeczywiście miało rację, no, myślę, że najważniejsze jest to, abyśmy z tego wyciągnęli konkretne wnioski. Dobrze, że w najbliższą środę odbędzie się sesja Rady Miejskiej, w której również temat podatków wraca. Co prawda tylko odnośnie środków transportowych uważam, że również powinniśmy wrócić do tematu środków od nieruchomości, podatków. Myślę, że gmina i wszystkie podmioty, które są w gminie, powinny być traktowane jednoznacznie na równych zasadach i rzeczywiście trzeba wziąć, podatki muszą być elastyczne. Gmina i Rada powinna reagować na sytuację rynkową. I w momencie, kiedy rzeczywiście idzie kryzys i zaczynają spadać działalności gospodarcze, zaczynają uciekać, to wówczas powinna gmina również tym sposobem regulować właśnie wpływ podatków, aby zatrzymać, aby pomóc wszystkim przedsiębiorcom i tym, którzy prowadzą działalność gospodarczą, utrzymać się na rynku. A nie to, żeby uciekali od nas podatnicy do innych gmin, ponieważ są tam podatki niższe. Kilka lat temu, gdy utworzono podatki, rzeczywiście była hossa i wszystkie działalności gospodarcze bardzo fajnie funkcjonowały. Obecnie jest bessa i trzeba rzeczywiście teraz obniżyć podatki, aby Dziękuję bardzo. Zadaję pytanie. Ja bym prosił o zwolnienie zadania pytań, gdyż znam tutaj wszystkie
wszystkich kandydatów, ich programy i no, nie chciałbym tutaj. Rozumiem. Z takiej możliwości oczywiście każdy może skorzystać. Przypominam. Do Pani Burmistrz. Do Pani Mirosławy. Tak. Został ogłoszony ranking na dofinansowanie tak zwanych schetynówek. Gmina Kartuzy zajęła 38 miejsce, Żukowo drugie, Chmielno, Sierakowicę 7, 8. Czy to jest sukces Kartuz czy porażka? Dziękuję. Jeszcze chwileczkę przygotujemy zegar. Trudno dyskutować z rankingami. Wiele kryteriów wchodzi jeśli chodzi o program schetynówek, więc pewnie nie jesteśmy szczęśliwi z tego, że jesteśmy na 30 miejscu, ale to nie znaczy, że inwestycja nie będzie realizowana, ponieważ zawsze po przetargach zostają pieniądze i następne gminy te środki otrzymują i na to też bardzo liczymy. Ze schetynówek wykonaliśmy już zadania w naszej gminie, także mamy swoje sukcesy, Panie Adamie, także Panie Andrzeju, należy szerzej spojrzeć. Ja może dwa słowa. Pan Górski nie został wyrzucony, tylko poprosiłam o opuszczenie gabinetu, ponieważ jak się przychodzi niezaproszony, no to w tym momencie jest to niegrzeczne. Natomiast wiele inwestycji zostało zrealizowanych. A co Państwo tacy niecierpliwi? Wiele inwestycji zostało zrealizowanych, nie tylko ze schetynówek, ale również z programu rozwoju modernizacji dróg transportu rolnego. Również były środki z funduszów europejskich, co prawda był tylko jeden konkurs w 2008 roku. W tym konkursie gmina wygrała środki i dzięki tym pieniądzom zmodernizowano ulicę 3 Maja, a przypomnę, że tylko ten wielki fragment kosztował prawie 8 milionów złotych ze względu na duże prace, jakie trzeba było wykonać całą infrastrukturę liniową. Także my na razie się nie smucimy, bo wierzymy, że te pieniądze, Panie Adamie, i tak, Panie Andrzeju, nie wiem dlaczego Adamie, ale Panie Andrzeju, będzie Pan może teraz dwojga, na pewno do Kartuz dotrze. Panu Andrzejowi Pryszkowskiemu. Panie Pryszkowski, w swoich hasłach wyborczych mówi Pan o współpracy, doświadczeniu i szacunku dla człowieka. Ponieważ są to też hasła bliskie komitetowi, który reprezentuję, proszę o rozwinięcie. Co dokładnie ma Pan na myśli? Więc przypominam hasło. Współpraca, doświadczenie i szacunek dla człowieka. Dlaczego takie hasło? Otóż spojrzeliśmy wstecz i doszliśmy do wniosku, że najbardziej szwankowała w naszej gminie współpraca. I to było przyczyną sporych porażek, no i nie najlepszych wyników po 8 latach. Otóż pierwsza rzecz, trzeba zmienić układ pomiędzy Radą a burmistrzem. To jest pierwsze miejsce w pole porażki. Drugie miejsce. Nawet doszło do sytuacji takiej, że obszary wiejskie chciały się odłączyć od miasta, bo też zaistniał konflikt. A więc to już jest drugie pole konfliktowe, które trzeba wyłączyć. Trzecie miejsce to jest konflikt pomiędzy gminami ościennymi. My nie jesteśmy węgiem świata. My możemy istnieć i rozwijać się wtedy, kiedy będziemy dobrze współpracować z Sierakowicami, Chmielnem. Proszę spojrzeć, jakie było podejście gminy do rozwoju Toledo. I ostatnią rzecz, którą chciałbym podkreślić, to jest współpraca z powiatem. Jest nieporozumieniem, żeby mając u siebie w swojej miejscowości powiat nie skorzystać i nie ułożyć dobrej współpracy. Jako członek zarządu wiem jedną rzecz, że bardzo duże pieniądze straciliśmy nie współpracując dobrze z gminą. Znaczy powiat z powiatem, bo powiat wyrażał sporą wolę i ochotę. Jako wszyscy radni byliśmy u Pani Burmistrz i prosiliśmy o taką współpracę. Jak wyglądało wszystko? Znany jest Pan jako działacz sportowy i jako przyszły burmistrz. Jakie sekcje sportowe będą priorytetowe dla Kartuz oraz jak będzie wyglądała współpraca z organizacjami pozarządowymi? Możemy pytanie Panu oczywiście przekazać i 1,5 minuty na odpowiedź. Cieszę się, że ktoś uznał mnie za osobę w sporcie znaną. A powiem szczerze, że to, że jesteśmy znani na całym świecie dzięki mojej działalności, nie tylko mojej, ale całego zespołu, to mnie bardzo zadowala. Jedna rzecz. Ocena i sposób prowadzenia innych dziedzin sportowych odbywa się po prostu na zasadzie wyniku, a nie kto uprawia jaką dyscyplinę sportową. Jeżeli ktoś będzie mistrzem kickboxingu, jest mistrzem i będzie, ale mamy pływaków, mamy piłkę ręczną, wiele rzeczy, więc podstawowa rzecz, kryterium wynikowe, sportowe, to jest to, co jest brane pod uwagę. Rzecz następna. Mamy bardzo dużą bazę
sportową i Kartuzy są jedynym miastem powiatowym, który nie ma ośrodka sportu i rekreacji. Powiem w ten sposób, że w ostatnich 4 latach rzuciliśmy, delikatnie mówiąc, 5,5 miliona w inwestycje sportowe. 5,5 miliona nie może zostać bez opieki. Musi być zorganizowany ośrodek sportu i rekreacji, który będzie dbał o te wszystkie przedsięwzięcia. To są grube pieniądze. Nikt z Państwa nie zostawiłby tych pieniędzy samowolnie, bez żadnego nadzoru. To jest rzecz podstawowa i sądzę, że to się stanie, bo to raz, że otworzy te wszystkie obiekty sportowe dla wszystkich. Bo ośrodek sportu i rekreacji nie będzie pozwalał na zawłaszczenie przez jedną dyscyplinę sportową jakiegoś... Kto będzie wiceburmistrzem? Z jakiej dziedziny będzie to fachowiec? Czas 1,5 minuty. Proszę Państwa, jednym fachowcem to już ja jestem na pewno, jak Państwo wiecie. Wiele lat w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, w Centralnym Biurze Śledczym, w służbach kryminalnych, dochodzeniowo-śledczych, więc tu już nie będę musiał jakby szukać wsparcia. O nazwiskach nie będziemy w tej chwili rozmawiać, bo nie wiem, czy te osoby by chciały, żebym ja wymieniał je. Te nazwiska na pewno są. Są to ludzie bardzo dobrze przygotowani. Na pewno jeden człowiek to jest wykształcenia prawnik z tytułem doktora. Kolejna osoba, jeżeli chodzi o szkolnictwo, oświatę, też jest, mogą się Państwo domyślać bądź nie. O nazwiskach nie będę mówił, naprawdę. Będzie to kadra silna, inna niż teraz, o nowych pomysłach, o nowej energii i ludzi chętnych uczciwie pracować, służyć, nie pracować, służyć. Ja nazywam to służbą dla ludności. Bo jeżeli ktoś się już bawi, że tak powiem, w tą politykę i chce pracować w samorządzie, to on musi służyć. On musi zawsze być pogotowy, kiedy społeczeństwo tego potrzebuje, on musi być w pogotowiu. Ja takich ludzi dobiorę sobie. Ci ludzie, którzy teraz są w urzędzie, absolutnie mogą być spokojni. Oni też będą pracować. Wszelkie szkolenia i tak dalej. Oni będą te rzeczy przechodzili, bo to trzeba po prostu robić. Dziękujemy bardzo. Wiceprzewodniczącym Rady był Pan przeciw większości podejmowanych uchwał przez Radę. Jak Pan widzi kontynuację wieloletniego planu inwestycyjnego dla gminy Kartuzy? Szanowni Państwo, nie przez 4 lata, przez ostatnie kilka miesięcy tylko jestem wiceprzewodniczącym. Poprzednio byłem ciągle w opozycji i nie tylko to, że mówiliśmy czy negowaliśmy jakiekolwiek uchwały, to co było słuszne i wymagało poparcia, było popierane. Natomiast nie na wszystkie rzeczy, które dzisiaj możemy stwierdzić naocznie, to o czym mówiłem. Wiele rzeczy nagłośniałem inaczej, żeby nie wykonać pewnych rzeczy, czy zmienić zasady, nawet o targowisku zwierzęcym, czy targowisku tym obecnym. To wszystko pokazywało to, że te sugestie i te obawy, które wówczas przedstawiałem na sesjach, gdy negowałem pewne poczynania, to doprowadziły dzisiaj do tego, że jednak wtedy mieliśmy rację. I nie byłoby zbędnie wydawanych środków finansowych na to, aby ewentualnie dziś mówić o tym, jak wiele rzeczy poprawić. Myślę, że właśnie na tym polega umiejętność radnego, który potrafi stanąć niezależnie i powiedzieć, że to jest złe, a to jest dobre. I myślę, że taki radny każdy powinien być i oby nie było właśnie tych układów, że trzeba zagłosować, bo tak należy, bo tak robi grupa. Ja zawsze byłem sobą i takim człowiekiem jestem i pozostanę. To, co jest dobre, należy chwalić, to, co jest złe, należy ganić. I taki byłem i taki będę. Dziękuję. Dziękujemy.